Покчиос ветлыны кутско ке, туннэ куное та карон интые эктыны кутскиз дыр. Та быгатонлыкез шоры синмаськыса учкиськод. Эктонъёс калык сям-йылолъёс сярысь, малпасько, со уно часъёсын вераны быгатоз. Нош кылзӥсьлы одӥг минутсэ но, одӥг секундзэ но мӧзмыт уз лу. Со тодмо быдэс финн-угор дуннелы. Со этнограф, этнохореолог. Туннэ куное Андрей Прокопьев. Ӟечбуресь, Андрей Николаевич. Умоесь. Андрей Николаевич, программалэн кутсконаз ик мон верай, туннэ куное нырысетӥ вамышъёссэ лэсьтон интые сразу эктыны кутскиз дыр шуыса. Озьы шуо. Тросэз озьы шуо дыр. Ну, мынам анай-атае озьы шуизы, со зэм? Ну, кыӵе вал нырысетӥ вамышсэ, шуг вераны, но вал сыӵе учыр. Анай-атае мынам артистъёс, профессиональной артистъёс, «Италмас» ансамбльын кутскизы асьсэлэсь артист сюрессэс. Мон сьӧразы ветлӥсько вал, соку ӵужанае гуртын улэ вал на, берло Ижевске дорамы вайизы, монэн утиськыны шуыса. Сьӧразы нуллӥзы, концертэ потоно кыкназылы но, монэ кельтыны некинэн, артистъёс экто, мон соос шоры палэнысен учкыса, оло мылкыды ӝутскиз, оло вожъяськыны кутски. Ачим бызьыса потӥ сцена шоры, и зрительёс шумпотыса артистъёс шоры уг учко ни, мон шоры гинэ учко. Эктыны потӥды концерт дыръя? Мон эктыны потӥ соос азьын, концерт, со Орван Мамонтов шуиз, Анатолий Васильевич Мамонтов йырзэ тазьы кутыса, бызьыса потӥз, монэ ӟыгыртӥз сцена шорысь, нуэ. Мон чонь вань, пыдме, киме сэзъясько, эктэме потэ шуыса кесяськисько. Вот сыӵе учыр вал. Кӧня арес соку вал тӥляд? 4-5 аресъёс, со быдӟагес дыр вал. Вот ведь тӥляд ку вал нырысетӥ сцена вылэ потэмды. Ну, вордӥськемын вылэм солы, шуо. Ну, мар карод на, кылдэмез сыӵе. Эктонъёсын тунсыкъяськон со пичи дырысеныды шӧдӥськиз, раз эктэмды потэ вал бере? Ну, валаса, мон сое ӧй син йылты, шуом, мон тодытэк, валатэк со удысэ выйытэмын вал. Мон пичи дырысен, мон вордӥськемелэсь азьло ини кылӥсько вал крезьгурез, эктон гурез, шуом ини. Соин ик мынам сюресэ азьло ик тодмо вал ини. Будэмын мон гастрольёсын, дорын но кырӟало, экто, мон сое адӟемын, мон сое вирын пыӵатэмын. Кытчы мынам сюресэ мыныны кулэ вал, валамон ини, эктон-кырӟан дуннее. Тӥ будэмын городын, а будэмын городын. Городын будэм пияш пӧртэм ӧръёсы кошкыны быгатысалды тӥ. Пӧртэм удысъёсын асьтэды утчаны. Мынам трос луонлыкъёсы вал мукет сюресъёсты но быръыны, дипломатия удысэз но, шуом. Мыным потэ, кыл ласянь но, кылъёсыз мон яратӥсько дышетыны, мыным кылъёс туж капчиен сётско. Собере артистлэн улон-вылонэз шуг шуыса, мынам анай-атае азьло ик монэ ало вал артист луыны. Мон кытчы ке мукет дуннее мед кошком шуыса, соку ик соос туж тыршизы, монэ дасязы историен герӟаськыны. Мон кылзӥськи, мон туж кылзӥськись вал пичи дыръям. Медален быдтӥ бере школаез, мыным одӥг гинэ экзаменме сётоно вал, со история экзаменме мон сётӥ но, история факультетэ пыри, туж мылокыдо дышетски, мыным туж кельше вал, мон Инмарез сётыны учкисько вал бадӟым дышетӥсьме Владимир Емельянович Владыкинэз. Куке курсовой ужъёсъя азьланяз наука удысэз быръёнъя, кыӵе сюрестӥ мыноно шуыса малпаськыны кутскем берам, берен эктон доры ик нуиз, шуом. Этнография удысын туж бадӟым ӧр фольклор, соос, этнография но фольклор ваче ки мыно котьку. Вот со фольклор удысын ик мон аслым быръи эктонэн герӟаськем эскеронъёсты. Чапак соку мон нырысетӥ курсын дышетскисько вал, вуизы Венгриысь, Будапештысь крезьгурез эскеронъя институтысь калык эктонъя ёзэтысьтыз тодосчиос. Владимир Емельянович туж визьмо маке соку ик синйылтӥз, кызьы но маин та пияшлы выроно шуыса. Монэ соос борды со юнматӥз. Мон бадӟым синъёсын, усьтэм ымын соос сьӧры ветлӥ, учки, эктонэз рос-прос, йыг-йыг эктон шуыса, сцена вылысен профессиональной коллективъёслэн гинэ ӧвӧл, сое калык шорысь но синйылтыны, учкыны луэ шуыса. Со туж бадӟым дунне шуыса. Тӥ шуиды, туж кылзӥськись нылпи вал. Нылпи вал. Мыным потэ, тӥляд анайды, наверно, анаенды йырын, наверно, тӥ сыӵе кылзӥськись нылпи вал, яке тӥ ас сямдыя кылзӥськись нылпи? Тупаз, дыр, соиз но, таиз но, шуом. Анайлэн характерез туж зол, соя кариськытэк пичи дыръям но кызьы уг луы вал. Но со мыным ӟеч малпаса, ӟечсэ гинэ сӥзьыса, та улонме дасяз, шуом. Мон йыбырттӥсько музъемозь ик солы, анайлы но, атайлы но. Мон таӵе шуыса. Соин мон кылзӥськись вал шуыса, туж умой. Ну, мынам, мынэсьтым учырме учконо ке. Неужто ноку но йыртэмамды уг поты вал? Ну, йыртэмамы, дыр, пичи дыръямы, кызьы сотэк. Вань мынам двоюродной братэ, мон соин туж эшъяськыса улӥ пичи дыръям, али но со мыным родной братэ кадь потэ, аслам агай-вынъёсы, сузэр-апайёсы ӧвӧл бере, вот соин туж матысесь ми, агай-вынъёс. Солэн сямыз сыӵе кылзӥськись ӧй вал, мон соя кариськисько вал, анай-атайёс дорын ӧвӧл ке, ми туж зол изъянтӥськом вал. Тямысэтӥ этажын, балконын кылле вал картошкаен мешок. Со мешокысь картошкаен ми адямиосыз зӥбылӥськом вал. Куяськом вал. Ӵужанае чапак потэмын вал магазинэ, со сое синйылтӥз, ну, милемлы сюриз соку. Сэрегын сулӥды, дыр. Ну, мыным сюриз золгес, мон бадӟымгес вал шуыса. Ну, мон сое туж валасько. Мынам тани таӵе ещё юанэ. Городын эшшо ке, вот со вакыт, асьме будон вакыт, шуом, туж секыт вал, дыр, удмурт кыльыны. Кызьы тӥ удмурт кылиды? Мон удмурт кылылэсь куштӥськи вал ог вакыт, туж секыт сыӵе зол ӧрлы, сыӵе тулкымлы пумит луыны. Уката ик 6-7 арес ке тыныд. Эшъёс удмурт кылын уг верасько, анай-атайёс, ну, куспазы гинэ верасько куддыръя, тонэныд верасько, шуом, нош уже мыныса, ужзы но тани соослэн герӟаськемын удмурт искусствоен, шуом, но ведь «Италмас» ансамбльын удмурт кыл, шуом, нырысетӥез вераськон кыл ӧй вал. Куспазы, но, уж ласянь, ӟуч кылын ик вераськизы. Мон сое шедӥ, мон ваньзыя кариськи, мон ӟуч кылын вераськи. Но озьы тупаз, ӵемысь мон гуртын вал, гужемлы кельто вал, яке гастрольёс сьӧразы но, яке, шуом, гуртэ кылисько. Ӵужанае со вӧзам вал, мон солэсь удмурт кылын вераськемзэ кылзӥськи. Монэ туж быгатӥз шонер сюрес вылэ пуктыны, шуом ини. Но удмурт карыны. Вот соин ик мон удмурт кылме умой-умой тодӥсько. Ну, бератаз ачим тунсыкъяськыны кутски, дышетыны кутски. Сизьыметӥ, тямысэтӥ классъёсын вал со сознательной, шуом, берытсконэ мынам удмуртъёс доры. А малы нош удмуртъёс городын трос, нош нылпиос удмурт кылэз уг дышето? Аслым сыӵе юан пуктӥ, вераськи дышетӥсеным, классный руководителен. Мон пичи нылпиослы ачим, мае сое тодытэк, методиказэ, марзэ шуса, мон нуыны кутски огшоры Ижевск школаын факультатив пичи нылпиослы. Кытысь ке но шедьтӥсько вал разговорникез, Бибинур Шараповна Загуляевалэн разговорникез соку ӵапак потэмын вал. Дорысьтым вайисько вал соослы конфет, суредасько вал соослы открыткаос, гожтӥсько вал отын удмурт кылын «ӟечок» шуса кыӵе ке. И вот туж ик кема ӧй вал со мынам инициативае, шуом, но ӝыны ар мон удмурт кылъя факультатив озьы нуи. Нош эктон, тӥ понна мар со эктон? Улон. Эктон улонлэсь котькуд палзэ, котькуд удыссэ возьматыны быгатэ. Городын улыса, туала цивилизациын асьмеос эктонлы та быдӟа гинэ туж сюбег удыс кельтӥмы. Со шулдыръяськон, со шумпотонэз возьматон гинэ. Нош вашкала культураез учконо ке, удмуртъёслэсь ик, шуом, яке мукет калыкъёслэсь, учкыны луэ, шедьтыны луэ, макем паськыт со эктон удыс шуыса. Уката ик ритуалъёсын герӟаськем улон ӧръёсты учконо ке. Тани малы удмуртъёс тыпыр поттыса экто. Малы? Малы солэн сямыз сыӵе, шуом. Кизэс туж зол уг вырто, мугорзэс туж зол уг вырто, эктонмы асьмелэн пыд выртэмъёсмы бордын. Малы ке шуоно, асьмеос музъем вылын будӥсь калык, музъем ужез тодӥсь калык, музъем бордын кужым. Вот со бордысь потэ эктон сям но. Лёгиськиськом ке зол, дыбыртӥськом ке эктыса, вашкала ритуалъёсъя, вашкала сям-йылолъёсъя сое тодӥськомы. Асьмеос кусып тупатӥськом музъемен. Гербер праздник дыръя, Акашка дыръя, гырон-кизён ужен, календарный обрядъёсын герӟаськем учыръёсты учконо ке, со музъемез сайкатон луэ. Нош семья кусыпъёсын герӟаськем обрядъёсын со дыбыртонлэн, лёгиськонлэн аслаз туж мур пуштросэз, со пал дуннеен герӟаськон. Тани удмуртъёс шуэмъя, семьяын матысь кулэм мурт вань ке, эктыны уг яра шуыса, вал сыӵе табу. Малы? Уката ик матысь чыжы-выжыед улонысь кошкемын ке, тон, пе, солэн ымныраз лёгиськиськод. Но вань туж тунсыко сям-йылол, вожзэс медаз вае шуыса, яке сюан учыр тупа, кыӵе ке мукет шулдыръяськон учыр тупа, удмуртъёс тазьы каро. Ну, лымшор палан, шуом, тазьы каро. Уксё тӥрлыксэс нылкышно муртъёс муз вылэ поно. Тани вождэ эн вай, нимзэ верало. Ымнырад уг лёгиськиськы, та азвесь вылэ лёгиськисько. Собере эктыны луэ ни, собере со табу куштэмын, шуом. Мур гудӟиськиськод ке, кутскиськод ке эскерыны эктон культураез, паймем берад но паймиськод, удмуртъёс, шуом. Макем со узыр, макем со аспӧртэмлыко. Кыӵе но улон удысъёсын со ӧвӧл. Кӧня ар эскериськоды ни эктонэз? Ну, тани нырысетӥ курсысен 35 аръёс дыр ини луоз. Андрей Николаевич, 35 ар эскериськоды ни эктонэз. Неужто выльзэ мар ке но можно шедьтыны? Луэ, луэ шедьтыны. Вань гуртъёс ортчемын ӧвӧл на, вань мӧйы калыкъёс ӧвӧл на туспуктэмын, шуом. Тани Иж котырын туж трос удмурт гуртъёс. Чапак Завьял, Дэри ёросын, Пичи Пурга ёрослэн шунды ӝужан палаз туж паськыт вӧлмемын вал ньылен эктон. Со люкето, люкето, люкетэзлы быдэ крезьгур отын тупатэмын, со люкетъёслэн нимъёссы но ай аспӧртэмлыкоесь: пумиськон, пельпумъяськон, гозы пунон, ӟугыри, ӟечбуръяськон, ӟыгыръяськон, трос соос. Вот со эктон ачиз быдэс дунне, диссертация гожъямын, котькуд гуртын сое ас сяменыз экто. Вал сыӵе но учыр. Мон эктӥсько Пирог гуртысь кенакъёсын, но паллян пала кожыны шӧдӥськем, а мар-а со берганзэ. Тон пе изгуртъёс сямен сое кариськод, соос пе паллян экто, нош ми пе тазьы эктӥськом, ми пе мукет сямен эктӥськом. Фигураез, эктон люкетэз одӥг кадь мыным йӧтэ вал, нош вал солэн нюансъёсыз, вал солэн аслаз чеберез, Пирог гуртлы гинэ тупасез. Тодӥсь мурт сое соку ик шӧдэ. Андрей Николаевич, тани спортсменъёслэн, ну, спортэн выро бере, соослэн сыӵе кулэяськонзы вань. Ну, вот, одӥг нунал ӧз бызьылы яке спортэн ӧз выре ке, вот сыӵе кулэяськон потэ. Потэ бызьылэме отын, потэ ещё спортэн выреме. Мар со сыӵе? А эктӥсь адямилэн эктыны кулэяськонэз вань-а, вот тани одӥг-кык нунал. Зэм но. Вариант-а, репетиция люкасько, жингыртӥсько эктон корка эктӥсьёсылы, ойдолэ люкаськом шуыса. Вариант Б, ӧвӧл ке но кин но, лэзисько фонограмма, эктӥсько ас понна. Да ладно, честно? А малы ум? Куддыръя мылкыд куре, куддыръя, ну, валаськод, со тыныд кулэ шуыса. Эктон со мукет адямилы возьматон гинэ ӧвӧл, астэ возьматон, кыӵе тон чебер, йӧтӥз нылмуртъёслы, шуом, кыӵе тон чебер нылмурт, яке пиосъёслы, кыӵе тон йӧтӥз, воргорон кадь астэ возьматыны быгатӥськод эктон пыр. Со астэ но шумпоттон. Шумпоттон. Со аслэсьтыд ёзвиостэ кыдатон, аслыд ӟеч мылкыд пыӵатон. Со понна но эктон кулэ. Со понна но эктон кылдытэмын адямиен, шуом. А мукет калыкъёсты басьтоно ке, вот кыӵе калыкъёслэн эктонзы синмаськытэ, вот синмаськытэ? Монэ синмаськытэ венгер калык эктон. Венгриын дышетскемын, венгер эктонлы дышетэмын, ветлэмын танцхазъёсы, эктон корка ӝытъёсы отын. Нырысь ик синмаськытэ соиз: адямиос эктон пыр возьматыны быгато венгер луэмзэс, асьсэ культуразылэсь чебер палъёссэ. Солы синмаськытэк нокызьы но уг лу. Вань талэн мукет палыз но, куддыръя фестивальёсын, венгер коллективъёсын ӵош тупаку, адӟиськод, соос палэнынгес сыло, мукет калыкъёслэсь эктонъёссэс соос гес экто. Соос асьсэлэсь эктонзэс яратыса, ну, асьсэдыз кӧня ке вылынгес шӧдо. Мон сое синйылтӥ, мон сое венгеръёслы шара уг вера, венгер эшъёсылы. Самой матысьёсызлы гинэ, оло, верало. Но вот вань сыӵе. Венгер культуралэн одӥгез, тужгес но яркыт тодметэз чапак калык эктон. Паймонэз ӧвӧл, малы чапак отын кылдӥз но сяськаяськиз со эктон корка тулкым, бадӟым движение, шуом. Эктон корка малпанды, эктон корка усьтэмды отысь лыктӥз? Отысь, Венгриысь. Отын мон сое пыӵатӥ, отын мынам кылдӥз туж зол мылкыды Удмуртиын но та порма ужрадэз одно ик радъяно шуыса. Кыӵе чебер нош. Мыным потэ, эктон корка пыр вань азьветлӥсь егитъёс потӥзы. Тӥ соосты ваньзэс дышетӥды эктыны. Данъяськон вань-а? Шумпотонэ туж бадӟым вань. Мон со адямиосын тодмо шуыса, соос, ну, кудзы кузь сюресэз, кудзы вакчигес, но монэн ӵош вамышъязы шуыса. Со ведь эктон бордын гинэ ӧвӧл, со одӥг ласянь лидерской качествоосын герӟаськемын, мукет ласянь астэ утчанэн, шуом. Эктон корка пыр потӥзы туж трос тодмо удмуртъёс, шуом ини, со Наталья Чиркова, Айкаысь чеберлыкъя кивалтӥсь Олег Бимаков, озьы ик крезьгурчи Павел Камашев. Озьы ик тани татын мынам Удмуртиын ужа Светлана Добрякова, азьло Устиын уло вал. Крезьгур инструментъёсъя мастер, крезьгурчи Алексей Кузнецов, ну, со али но милемын ужа, шуом. Лыдъяны кутсконо ке, ог 50, ог 60 мурт чоталомы дыр. Мон понна шумпотон, мон та адямиослы юрттӥ, одӥг ласянь, шуом, соослы но шумпотон, соос асьсэ мылкыдзэс кисьтыны быгатӥзы эктон пыр, дышетӥзы эктонэз, удмурт культуралы матынгес луизы. Эктон корка формат маин со умой? Со чапак удмурт эктонлэсь фольклор формазэ, шуом, азинтэ. Ми улӥськомы Удмуртиын, Венгриын ум улӥське, соин ик сценической культуралэн интыез татын мукетгес, шуом, солэн дунъетэз но вылӥынгес, Венгриен ӵошатыса. Отын фольклор искусствоез вылӥегес пукто. Отын вань, соизлы туж вожъяськисько, сыӵе дунъет. Огшоры гурт адямиосты нимысьтыз комиссия быръе, дунъя, традициез тодӥсь адями шуыса. Кыӵе ке кырӟан жанрез-а тодэ со, крезьгур инструментэн шудэ-а, яке эктонэз тодэ-а. Со адямилы со вашкала тодон-валанэз туннэ нуналлы но тодэ шуыса, со егитъёслы сётыны быгатэ шуыса, Венгер кун уксё сётэ. Улытозяз со сыӵе почётной пенсия, стипендия, грант, котькызьы шуэ, озьы улэ. Асьмелэн ӧвӧл на ай сыӵемы, но туж умой луысал. Ведь макем трос сыӵе данъяськымон адямиосмы, шуом. Наталья Паез ик пуктӥськомы ке, шуом, да, Пушкинаез. Яке Ӝакы Туклячимез, Удьядиысь. Котькуд гуртын, бугыръяськоно ке, учконо ке, сыӵе адямиосмы вань. Кинлы луыса кыӵе ке но кырӟан кылиз на, кинлы луыса туннэ ке но вань на фольклор коллектив, шуом, удмурт гуртъёсын. Вот, сое тодыса, сое малпаса, мон эктон коркаме калыклы ик матын, фольклорлы ик матын кельтыны тырши. Сценаын но выступать кариськомы, одно ик, сотэк уг лу. Но нырысетӥез ужпум, марлы со кылдӥз, марлы со вань, со эктон корка ӝытъёсты радъян, отын удмурт калыкез но, мукет выжыысь калыкъёсты но удмурт эктонлы дышетон. Сыӵе жаляса верано дыр йылпумъяське. Мон туж бадӟым тау шуэме потэ тӥледлы, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна и... Тӥледлы тау, быгатӥды монэ вераськытыны, нырысь кылызгес мыны. Собере тӥляд обаяниеды, оло, юрттӥз серекъясько, конечно, тӥледын. Туж бадӟым тау, Андрей Николаевич.